Ani takhuk tei bukhuk song, tini wngkha ang norokno kok rwui kwlangmani, tini Mongolbar ni phung asiri siri tabuk romdi sara tai ba noita hai tangwi tongkha, phiyaba tabukno bo bwswk oroni simi romwi, oro norok yango mondir nuhurwi manna, aboswk jora line romwi, line solaijak, belaino borok kwbangma kwrwng kwrwng thai Tripura haste gwnangwi, belai hachal hachal kwchal kwchalni phaiwi, tini Karoni thani joto sak hamya wngwi tongmarok ebo sak naijakna phaimani. Hwnkhe abono twi tini twrwk twrwk borok to tini je lukurok je sak hamya wngwi borokni sak naijakna phaimani Karoni thani to tini sal choya sakno tini omo hai khlaiwi je lukurok bangwi tongnai, omo hai borokni sak naijakna phaimano. Hwnkhe abono twi ang norokno sawi thangjak, thanai salo ang tini kaham kheno norokno update rwnai eba tini kaham kheno phunuknai bo bwswk jora je lukurok bisas khaiwi tini o Karoni thani borokni sak hamya naijakna phaikha, Karoni thani borokni je rugi wngwi tongmano bisas khaisugwino borok naijakna hinwi phaimani ba ang oro naidinai oroni simi romkha hwnkhe yang naharwi manna pura borok kwbangma haino je naijakna phaimani sak hamya. Phiyaba naijago phaio thango, naijago phaio thango, aboswk wngwi se tamo to line bwswk kolokma khe romjak sanani nangya khe kwbangma yang nukha aro yang nok bisingo bo achukjak tongo, kwbangma lukurokno phai sok paijak. Abo khlaino ang norokno twrwk twrwk tinini update rwui thangnai, tini chini angphayung Karoni thani bo bwswk borok kwbang khe phaiwi, bo bwswk lukurok kwbang khe bisas khaiwi phaiwi, borok bisas khaiwi tini phaimani. Kornoi bai nono naisigo, surio diyayo khulumo. Mokol kolnwi bai nono naisigi. Tabuk tei bukhuk song, chwng haino hai oro sak hamya wngwi chini angphayung Karoni thani naijakna phaimani ba boroni phaikha bini sak tam hamya wngwi bo phaimani chwng borok yang swngnai. Tai nwng bo swkang sagra di biyangni phaimani? Ang Kaskon. Kaskonni. Tamo wngwi tini o angphayung Karoni thani nwng ma sok paikha? Oh, bo wngkha chwng kaisa bo khe hakhe man tong thung bagwi. Chwng khe thikana rok phano nai rw nai yani hwnkhe. Tamo manwi tong hwnwi khna norok? Mwtai manwi hwnwi khna ta. Mwtai mano hwnwi khna nai. Tamo mwtai bai tamo mwtai man sise si bo manwi. Chwng khe bono hai twi mwtai hwnwi si siya kho. Siya kho. Hai mwtai mano aswk si khna. Mwtai mano hwnwi simi khnaui, bini aro bo aro bini sak hamya wngma, ai buini sak hamya wngmarok, rugi naimarok hamri mano hwnwi. Haino swnam mano hwnwi khnaui chwng khe nairoi naiya ni hwnwi khaimani. Tabuk nwng sak hamya wngmani nwng da wngna sabo wng? Ani ya, tei alka. Acha, alka nukhungni borok phano wngwi mano khna? Acha, hwnkhe buphuru ni simi nukha saka da bo? Omo nang da? Buphuru ni simi. Oh, ang khe o mobile rogo phunukjagwi se nugwi, hai rotogwi phaimani. Acha, hwnkhe nwng bono bisas chasugwi ni phaimani khna? Bisas chawi phaimani. Oro phai tam kha khlai nini khao ha phaimani yagulo hamsugwi thangnai da? Abo ba bo swnam mano hi hwnkhe ba ha, o ha khe ba hano. Hi chwng khe rotogwi phaimani. Acha, hwnkhe tabuk je sak hamya wngmani le tamo wngmani rugi tamo wngmani? Bo khe o jora jora sawi himaya rok wng tong. Acha, kami borok kamo? Kami khe Kaska. Kaska. Ani ni mung? Ani khe Savitri Kumar. Acha, belai no hambai. Mokol kolnwi bai nono naisigi, mokol kolnwi bai nono naisigi, surio diyayo khulumo. Mokol kolnwi bai nono naisigi. Athroblani. Tongmani khe ble Simna Sora, para hwnkhe ble Tisakuk. Aswk hachalma bahai khe norok khnaui khobor manwi phaikha? Oh, mobile o nugo hwnkhe ba YouTube. Acha. Naina nugo hwnkhe ba. Boile joto hai tongbai phuhi khna khe ba chwng haino phailaimani. 4ta somoi bachai phailaimani. 4ta somoi. Borok bang tongkha ta. Acha, norok bo sak hamya naijakna hinwi phaimani na? Hamya bo naijak sinai, nukhungni bo naijak sinai. Aw, tabuk sak hamya le sabo? Ani sak bo no bo haino ha, rere sesa haya. Aphuru ba naijak sini phaimani ta. Bo bwswk bisas khlai norok tabuk o chini angphayung Karon je mwtai manwi. Omo khe bisas khai ko je baba se mai tong khe bo joto sakhe hajak tongbai tong khe ba hai tongbai ta rugi rok khe ba chwng haino phai nai philai jao. Acha, norok khorok bwswk phaikha ayang? Chwng sat jona. Soi jona. Soi jona? Soi jona, soi jona. Soro Athroblap simini? Teibo phainai rok tongbai. Phainai ko mas phainai kha. Daiti salai bini borok rok bangnai hin phalai. Acha, yong ni, yong bwrwi ni mung? Ani bumung khe Pushpa Kumari Jamatia. Yong bwrwi ni khe? Maya Doni Jamatia. Lakiri dogan ni. Tini tamo wngwi phai bini oro? Rugi naijawani hi. Rugi le sabo? Nini sago tamo rugi wngmani? Bohok samani. Bohok samani. Ya, tini da puila phai na agi bora phaija? Phaijakya. Phaijakya? Tini no puila phaio. Nwng bobo hai kha khlai, biswas khaisugwi hamnani hinwi da phai bini oro? Hamnai hinma phai ko. Tini si jatra khoba. Acha, borok rogo nugwi phai sagari swkang? Mobile o nugwi phai. Mobile rogo nugwi, omo hai khe sok phaimani ta tini. Acha, nini mung? Phuisarani Tripura. Bohok samani naijak. Bo jagani phaimani swkang? Na Lakiri dogan. Lakiri dogan ni no? Nwng bohok sajagwi no phaio? Nwng la borok rogo nugwi phaimani? Mobile o nugwi. Mobile o nugwi no, nwng bo hamchuknai hinwi biswas khlai phai bwla na? Acha, nini mung? Thimorari. Thimorari Tripura. Chwng Gamari parani phaio. Gamari. Tamo wngwi phaimani o tabuk karoni thani? Mwtai hi khwnawi sorirok hayano naijaknani phai. Sorirok hayano naijaknani phai. Bisas wng chugui no? Bisas wngwi phai. Tabuk se sak hamya le sori naijaknai le sabo? Omo ani bubrang chwla. Oh, bini sak hamya mano naina phaimani. Bahai khe sika norok bahai khe khobor mankha? Mobile rogo buini khuk rogo khwnakha. Wainwi waitham nugwi phunukjakha hwnkhe kwbwi ni wngnai phaina. Tini da puila phaimani na agi phai thangjak? Mongolbaro waisa phaijak. Aphuru phaimani aphuru tamni sai rohorjak norok? Sonibaro phai, sonibaro si sai rohor, tini mongolbar. Sonibaro phaimani tamni sai sawi rohorjak? Hala hwnkhe sajak hwnkhe twi pora rok nanai rogo de hwnkhe ba rogo hwnkhe ba naphiwani hi phai hanta. Acha tini? Acha nini mung yang bwrwi? Ani bumung? Bisarani Jamatia. Acha. Phaimani yang bwrwi? Chwng khe Waimarani Malbasa. Hwnkhe tabuk to bi agi tongwi phainai ta o, karon tongwi phaimani kamini. Bini laibumano sanani thangkhe bo norok to kami kaisa hinwi mano bo agi tongphuru. Tamo khe mwtai manwi bo tini omosuk jora oro sok phai sok paikha. Bo baba de kharoi bo mankha ta. O rega tangma jaga o si mang hum le imang so mane thasa phaijak. Abo thangnai ya ta. Bo jero khe yokliya khe manai sakha bo. Je bo samano ma sa ta. Hwnkhe norok kami kaisa se sinani kok chwrai rogo bo omo hai khe na naisa rugi rok sak hamya rok no. Nai. Kwbangma charo dolo ma chang ton sa hai thango para tongphuru si yakung yak maya. School thang maya pop ta bo. Bo sanai haroi rok. Abo bwswk jora rok dwk khna nisi sinai. Bo jora rok wng khna, tabuk bisi bwswk rok ka khna. Pairwi mamani ba, bo mamani singkhe 6 bosor chole na, bo 12 bosor se ma hana ble, bo chwrai no ba. Acha, bo 12 bosor boyoso o mwtai no manmani? Man. Tabuk mwtai manmani bisi bwswk rok ka khna sisi ya bole? 6 bosor kanai ho, pairwi ang kha kamani tei asa kwrwng hai ma. Acha, 6. Hingke bo marwng ya, buma pha marwng ya, soi hingke chini song bono maisa saroi tongo, chwrai no. Norok nok gana gana se bo bai? Nok gana pa hatai kebengjak pa bo. Bo nok koi khainai kwrwi bo aswk bisa chathaiya ba. Chwng khe bisa chao ta chwrai. Jokhon te bo ma khe chwng bisa chao. Chwng bo yaphang songya no. Abo omo hai le wngya hai chwng bo mwtai bwkhar kheno ta. Hwnkhe aphuru nwng khalwi tongdi buma. Bwhai chwrai kho ba. Aswk bidi wngya hin. Nwma marwngya hwnkhe chini oro chaphaidi hin buphayung bai bono bai chwng char charwi tongo. Oh, khe nwng le bo jera khe ninda hingsa hai bui. Kwbangma chini pahari ba wng ble. Hwnkhe buphano bo haino bui hongo do. Nini nwsala nwng charwi de tongmaya. Nini nwsala nwng charwi buini oro bo wng ba khe si wnglai. Hwnkhe jera khe lasijak sak ma kate o. Acha, khe nwng le tini tamo wngwi phaimani bini thani? Ang khe bwsawi manglai hwnwi phai. Ang bo oro nirok bo yandigi mwtai hin sai kwchwng phai thangjak ta. Hwnkhe ani bwsa tini phaini phoro. Hwnkhe bo phaima tak sokphaiya. Israo ani bwsa hwnkhe. Acha, nini mung yongre? Sograni. Phaina kisa? Yakhraini. Yakhraini. Tini o karni thani nwng tam khlainani phaimani? Ani bemar naijakni phaio. Bemar. Yakung yak maya. Yakung yak maya. Na sara sa tamo? Ruwaio, sao, riyao. O karon no karwi oino kubuni jaga rogo le thangkha nwng? Thang haya. Hamya. Hwnkhe nwng oro tini hamchuknai hinwi biswas khaina phaimani? Hai khe phaio ang. Borok nugwi phaikha sagra kha swkang. Tam khe khobor mankha norok? Hai khe khwnao ta hi. Acha, khwnawi no tini hamchuknai hinwi phaimani ta nwng? Ha, so ni bwsa mai hapha le ang. Na, naijagra na swkang? Phaio hai khe ba. Te nwng khoroksa da phai, sabai phai? Dan bwsa. Acha, nini bwsa bai nwng phailaimani. Ana nini bumung? Bornasi. Chwng Ompi digini. Ompini. Norok bahai khlai khobor mani oro sokphailaimani? Chwng oro YouTube rogo. YouTube rogo nuklai. Hwnkhe, hai kheno siwi phailaijamani. Sak naina hwnwi phailaimani. Sabo sak hamya wngnai de? Sak hamya wngnai, ang bo bokhorok ni rok kisa himwi. Acha. Norok oro kari kubuni jaga rogo no naijakha? Naijaya kho. Oro no puila? Hamsuknani hwnwi phaimani no? Acha, nini bumung? Ani bumung Briho.